Khoso ya ECD Moduḽu wa vhuvhili. Vho ṱanganedzwa kha moduḽu wa vhuvhili wa Khoso ya Vhagudisi ya Nyalusothangeli ya Vhana. Kha hoyu moduḽu ri ḓo ṱola nḓila dza u sika nzulele ya fhethu ha u gudela hune ha ṱuṱuwedza u shela mulenzhe ha vhana vhoṱhe, zwi sa yi nga mbeu na vhubulambeu ho ḓoweleaho. Vhubulambeu hu ṱuṱuwedza tshenzhelo ya muthu, u shumisana na vhaṅwe na u sikela vhana zwikhala. Nge ra pfesesa na u amba nga ha zwi no yelana na vhubulambeu, ri nga sika nzulele i no katela vhoṱhe, i no ḓisa vhupo ha u guda hune ha ita uri vhana vhoṱhe vha bvele phanḓa. Kha ri lavhelese vidio ri gude zwinzhi. Nzulele ya fhethu ha u gudela vhana vhaṱuku i tea u ṱuṱuwedza u shela mulenzhe ha vhana vhoṱhe ngomu kiḽasini na nnḓa ha kiḽasi, zwi tshi bva kha mvumbo yawe na zwine a zwi takalela. Vhana vha shela mulenzhe afho hune vha khou guda vhe hone nga nḓila dzo fhambanaho. Musi vha tshi khou lugisa nzulele ya u gudela kilasini yavho, vha nga dzhiela nṱha zwine vhana vha ṱoḓa zwone na zwine zwa takadza vhana zwi sa yi nga mbeu ya vhana. Kha vha ḓivhane na mugudisi Luvhengo na mugudisi Mashudu. Vhagudisi avha vha dzulela u shandukisa nzulele ya fhethu ha u gudela hone u itela u ṱuṱuwedza vhana vho fhambananaho uri vha shumisane na vhaṅwe khathihi na u ṱuṱula mitambo miswa ya vhana. Sa tsumbo, nga u sudzulusa fhethu ha u tamba u fhaṱa ha kholekhole na fhethu ha u tamba mitambo ya mafanedza ha dzula tsini na tsini, kana u sudzulusa dzithoi u bva ha u tambela mitambo ya mafanedza dza ya kugodini kwa muṱavhani. Avha vhagudisi vha ṱuṱuwedza vhana u tamba nga zwithu zwo fhambanaho zwine vha si anzele u tamba ngazwo nga misi. Vhagudisi avha vha ṱuṱuwedza vhana uri vha shumise mitambo fhethu hoṱhe hune vha vha na u gudela hone. Hezwi zwi vhonala kha uri nga u tamba na vhana vha vha ṱuṱuwedza uri vha lingedze mitambo miswa fhethu ha u gudela hune vha si anzele u tamba hone. Vha nga ita na uri vhana vha tambe vha tshi mona fhethu hoṱhe ha u tambela. Izwi zwi vanganya u tamba na zwikhala zwa u guda kha mitambo ya kiḽasi yoṱhe. Mugudisi u dzula ngomu ha danga ḽihulu na vhana vhoṱhe uri muṅwe na muṅwe a si pfe unga o siwa nga nnḓa. Mugudisi Luvhengo u vhekanya vhana kha zwigwada zwiṱuku u itela uri vhana vha re na ṱhoni na vhone vha shele mulenzhe. Luvhengo u tandula izwi zwigwada zwiṱuku u itela uri muṅwe na muṅwe a pfe a tshipiḓa tsha pfunzo na u ṱuṱuwedza u shela mulenzhe ha vhana vhoṱhe. Mugudisi u fhandekanya fhethu ha u gudela na luvhanḓe lwa u tambela ha bva masia o fhambanaho u itela uri zwigwada zwo fhambanaho zwi kone u tamba nga tshifhinga tshithihi. Avha vhagudi vha dovha hafhu vha vha na vhuṱanzi uri a hu na tshigwada tsha vhana tshi no vhivha vhaṅwe musi hu tshi tambiwa. Vhagudisi vha ṱalutshedza uri nga u sielisana vha ḓo guda vhoṱhe vho ṱangana. A zwi ngo tea u kombetshedza vhana u ita zwithu zwine vha si ṱoḓe u ita. Ndi u itela u vha thusa u lingedza zwithu zwiswa zwine zwa ḓo ita uri nḓivho yavho i aluwe nge vha lingedza zwithu zwo fhambanaho. U ṋea vhana zwikhala zwa u tamba fhethu ha u gudela ho fhambanaho zwi ḓo vha thusa u aluwa, u guda na u dzivhuluwa. Sa izwi vha tshi khou zwi vhona kudzudzanyelwe kwa kiḽasi na fhethu ha u gudela, zwi ṱuṱuwedza u shela mulenzhe ha vhana kha zwithu khathihi na u guda ha vhana. Vhana vha shela mulenzhe kha nzulele ya u guda nga nḓila dzo fhambananaho. Hezwi zwi bva kha mvumbo na madzangalelo. Vhaṅwe vhana vha takalela u amba phanḓa ha thanga dzavho ngeno vhaṅwe vha tshi tata. Vha tshi takalela u sala murahu ha vhaṅwe, vhaṅwe vhana vha a lelutshelwa nga u edzisa zwithu, nyito dzo fhambanaho na mitambo yo fhambananaho, hu na uri vhaṅwe vha ṱoḓa ṱhuṱhuwedzo na thikhedzo. Kha ri sedze kha maitele mararu ane vha nga a shumisa kha u ṱuṱuwedza u shela mulenzhe ha vhana vhoṱhe. Kuitele kwa u thoma. Kha vha dzudzanye fhethu havho ha u gudela nga nḓila ine ya kunga vhana vho fhambananaho uri vha tambe vhoṱhe. Kha ri sedze kiḽasi ya mugudisi ya nga ngomu. Mugudisi u shumisa fhethu ha u gudela ho fhambananaho kiḽasini yawe. Nahone u dzulela u shandukisa fhethu hawe ha u gudela u itela u ṱuṱula u tambiwa ha mitambo miswa na u ṱuṱuwedza vhana uri vha tambe vhoṱhe. Sa tsumbo, u sendedza tsini na tsini fhethu ha u tamba mitambo ya mafanedza na ha u tamba mitambo ya u fhaṱa ya khole-khole u itela u ṱuṱuwedza uri vhana vha tambe vha tshi pfukekanya fhethu afha huvhili haho. Izwi zwi ṱuṱuwedza uri vhana vha tshenzhele zwa mafanedza na zwa u fhaṱa ha khole-khole musi vha tshi khou tamba afha fhethu. Zwi nga dovha zwa ṱuṱuwedza vhana vho fhambanaho u tamba vhoṱhe. Avha mugudisi vha dzulela u shandukisa mavhekanyelwe na nzudzanyo ya zwishumiswa zwi no shumiswa fhethu ha u gudela. Hezwi zwi thusa u ṱuṱuwedza vhana u shumisa zwithu zwine vha si anzele u takalela u zwi tambisa nga tshifhinga tsha u tamba vho vhofholowa. Sa tsumbo, u sudzulusa mabuḽoko a isiwa fhethu ha u tamba mitambo ya mafanedza zwi nga ṱuṱuwedza vhana u fhaṱa nnḓu ya mipopi, zwa ita uri mitambo ya u fhaṱa i dzhenisevho na u tamba nga mipopi. Mugudisi vha ṱuṱuwedza vhana uri vha lingedze fhethu hoṱhe ha u tamba hu re hone. Mugudisi vha vha vho tielela avha vhana musi vha tshi tamba afha vha ya vha tamba fhaḽa. Hu tambiwa nga mini? Nahone vha tamba na vho nnyi? Kha vha ṱuṱuwedze nga u tou fhembeledza uri vha lingedze u tambisa thoyi ntswa, vha ite nyito ntswa kha mutambo muswa kana u tamba na muṅwe ane a vha a sa thu vhuya vha tamba nae. Tshipikwa a si u kombetshedza vhana u ita zwithu zwine vha si zwi fune. Ri khou ṱoḓa u vha thusa u sedzulusa na u tatamudza u guda havho Nga u lingedza zwithu zwiswa, u sika zwikhala kha mitambo minzhi zwi ḓo vha thusa u aluwa na u guda. Kuitele kwa vhuvhili, Kha vha vhekanye madzulele nga nḓila ine ya ṱuṱuwedza vhana vhoṱhe u shela mulenzhe tshoṱhe. Kudzulele kwo vhekanywaho nga zwigwada zwi nga ṱuṱuwedza uri vhana vha shela hani mulenzhe, nga maanḓa vhana vha no ṱoḓa u ṱuṱuwedziwa u amba vhe kha zwigwada. Tsumbo ndi ya vhana vha re na ṱhoni kana vha songo ḓowelaho u sedzeswa nga vhaṅwe. Kha vha vhekanye vhana kha zwigwada zwiṱuku vho dzula ṱafulani khulwane kana kha ṱapiṱa u itela u khwinisa u shela mulenzhe ha vhana vha ṱhoni kana vha sa anzeli u ḓidzhenisa kha zwithu. Musi wa mishumo i no rangwa phanḓa nga mugudisi, kha vha tandule kiḽasi ni dzule fhethu ho fhambananaho u itela u vha na vhuṱanzi uri muṅwe na muṅwe u khou shela mulenzhe nahone u pfa o ṱuṱuwedzea uri a shele mulenzhe. Kuitele kwa vhuraru, kha vha thivhele vhana uri vha si vhivhe vhudzulo kana vha tende vha tshi ita zwithu navho. Kha vha vhone fhethu ha nga nnḓa tshikoloni tsha luvhengo na mashudu. Nnḓa hu na ndeme u fana na nga ngomu kiḽasini. Nahone hu na fhethu ho itelwaho mitambo yo fhambananaho. Vhagudisi avha vha shumisa zwithu u fhandekanya vhupo ha u tambela ha nnḓa na ha ngomu ha bva fhethu ho fhambananaho ha u tambela. Izwi zwi ṱuṱuwedza zwigwada zwo fhambanaho u tamba nga tshifhinga tshithihi. Sa tsumbo, shumisani fanitshara u fhandekanya fhethu ho fhambananaho sa khaphethe, bogisi ḽa u vhulungela zwithu kana dziraga nga ngomu kiḽasini. Nnḓa vha nga shumisa zwimela na khura dzi re fhasi. Izwi zwi ṱuṱuwedza uri zwigwada zwo fhambanaho zwi tambe nga tshifhinga tshithihi. Kha vha ṱuṱuwedzwe u ṱanganyela na mitambo ine ya kwama zwigwada zwa mbeu dzo fhambananaho musi zwi mudavhini. Kha vha lingedze u dzhenelela musi tshiṅwe tshigwada tshi tshi ita tseḓa nga u vhivha vhaṅwe kana tshi tshi pandela vhaṅwe. Sa tsumbo, tshigwada tsha vhasidzana vha tshi khou tamba maunḓwane, vha nga ḓi hana u tenda mutukana a tshi ḓo tamba navho. Iṅwe tsumbo, Iṅwe tsumbo, tshigwada tsha vhatukana tshi no khou tamba nnḓa tshi nga vha tshi tshi khou tamba nga bola dzoṱhe vha sa tendi vhasidzana vha tshi tamba navho. Arali ṅwana a ri, Ni nga si tambe khishini ngauri ni mutukana, vha nga fhindula uri, Ri nga guda roṱhe u ita risipi ra bika roṱhe. Kuvhakwanyelwe kwa fhethu ha u guda hu nga tutula u kunga ha vhana vho fhambanaho. Ri a livhuwa u ḓiṱanganya na riṋe kha moduḽu wa vhuvhili he ra sedzulusa nga nḓila dza u sika nzulele ya fhethu ha u gudela ine ya ṱhonifha mbeu. Nga u pfesesa vhuleme ha mbeu, ri nga sika zwikhala zwinzhi zwi no katela vhoṱhe hune vhana vhoṱhe vha pfa vhe vha ndeme nahone vha tshi tikedzwa, vha elelwe. Mushumo wavho wa ndeme ndi u ṱuṱuwedza ndingano na u ṋea vhana vhoṱhe zwikhala zwi no lingana. Kha ri ise phanḓa na u shumisa nḓivho ntswa ye ra i wana, ri sike nzulele dzi no pembelelea u fhambana na vhathu. Ndivho iyi i alusa na u ṱuṱuwedza mihumbulo miṱuku. Kha vha sale, ri ḓo vhuya.